Hang adih nu mita ayza itini i mita a subali isaw. Anu adih nu mita misisenay tu kiyami sakatuud isaw. Sa anu adih itini i 健保署 sa misausi isaw, naayaw a mihcaan u tahkalay a paysu' na itini i 健保 kiyami haw sa, tah sa ku kamu. Sa mahizaay u macisinay tu, asaca u mansinay tu miya isaw, nu buwa'ay a imelang sa ku kamu. Tahkalay a paysu' na itini i nu 健保 nu mita kiyami haw sa makalan 483 a ukan. Nu misisenay kiyami haw sa makaalaan tu 85 a tamdaw sa kiyami ku misisenay sa. Sa takalaway ayza a mihcaan sa, a mahicaay na adih nu mita. Nanay a mafana' kita itini mi'imer tura tatirengan ura buwa' nu mita. I ayaw ira itini ku napatalahkalan nuna 健保署. U satakalaway itini a sapaising nu mita a dafung i, inaci aca mihcaan, u naci adada ayza tu nu buwa', u nasapaising nangra itini tuna 健保費, matalifay tu kuna 483 a bu'is, ura misisenay a tamdaw, matalifay tu tuna 85 a patekan. Anu suwalen nanu aya tangasa anini u satakalaway, u saalumanay. U sakatusa matulu'ay itini tu nungyus a dada, sakatulu u na 糖尿病. U saan sa nu naising, anu ciadada tuna 糖尿病 atu na 高血壓, anu caka tuud itini a paising, u lalengatan itini a mamisisen ihu. 我們曾經有碰過一位30幾歲的年輕病人，他因為糖尿病不好好控制，也不吃藥，也不控制飲食，所以在蠻年輕，30幾歲就便尿毒洗腎，而且就有糖尿病視網膜病變啊，眼睛就看不到。 Anu ciadada u tuna 慢性疾病 atu ra sangkaw i, kuni ku namiri'angay tura buwa'. Anu palecaden tuna luma' kasakitakit i, waday ka'aluman kura misisenay a tamdaw itini i Taywan. Kuni ku na a'urungen nuna 健保 a dafung. U patalahekal nuna kakeridan nuna 健保署 ci 李柏璋, anu manga'ayay i, anu malatekay tu kura buwa', manga'ay a palicen ku samatatudungay a paising. 我就一直不斷跟政府呼籲說，政府一定要重視台灣器官捐贈跟器官移植這個部分。那當然就是我們有很多部分在做，不過就是我們很希望我們要怎麼更積極地協助各個醫院，做移植的團隊能夠很好做事，這很重要。 U pi'ang'ang nuna kakeridan 健保署長 ci 李柏璋, nani itini tuna 國健署 i, a ira tu ku nakasasuinini kasasipadapad nuna biyuing a pakafana' tu salikaka samanen a mi'imer kura buwa', aca tu kakari'ang kura buwa'. Anu cahu pina'un kita i, a u lalengatan itini a misisen. Ci Haykum kawicay tu suwal.